Family is one of the first things we learn in life. Thai families use special words for every family member: dad, mom, brother, sister, คุณพ่อ คุณแม่ พี่ชาย น้องสาว Thai words can feel soft, warm, and full of love. Let's learn Thai family words together. มาเรียนคำศัพท์ครอบครัวภาษาไทยกันนะคะ Hello everyone. Welcome to KLifeblend by CNK. Today, we'll learn basic Thai family words together. สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์ครอบครัวพื้นฐานกันนะคะ Family is very important in Thai culture. Let's learn together slowly and naturally. ครอบครัวสำคัญมากในวัฒนธรรมไทยค่ะ คุณพ่อ means dad. Let's say it together. คุณพ่อ Example นี่คือคุณพ่อของฉัน This is my dad. คุณแม่ means mom. Repeat after me. คุณแม่ Example คุณแม่กำลังทำอาหาร Mom is cooking. ลูก means child. ลูก Example ลูกกำลังเรียนภาษาไทย The child is learning Thai. พี่ชาย means older brother. In Thai, พี่ means older. Let's repeat. พี่ชาย พี่สาว means older sister. Thai language cares a lot about age and relationships. พี่สาว น้องชาย means younger brother. น้อง means younger. น้องชาย น้องสาว means younger sister. Example น้องสาวน่ารักมาก My younger sister is very cute. ปู่ ปู่ means grandpa on your father's side. Thai has different family words for each side of the family. ย่า ย่า means grandma on your father's side. Repeat slowly. ย่า ตา ตา means grandpa on your mother's side. ตา ยาย ยาย means grandma on your mother's side. These words feel very warm and emotional in Thai culture. Great job! Now, let's practice together slowly. ลองพูดตามกันนะคะ คุณพ่อ dad คุณแม่ mom ลูก child พี่ชาย older brother พี่สาว older sister น้องชาย younger brother น้องสาว younger sister ปู่ grandpa father of father ย่า grandma father of mother ตา grandpa mother's father ยาย grandma mother's mother. Did you know? Thai families use different words for grandparents depending on the family side. ภาษาไทยมีคำเรียกคุณปู่ คุณย่า และคุณตา คุณยายแยกกันค่ะ That makes Thai feel very family-oriented. Family means love. ครอบครัวคือความรัก Next time, we'll learn more Thai family words. ญาติพี่น้อง relatives and extended family. Here is a simple Thai family tree.
แผนผังครอบครัวภาษาไทย ปู่ ย่า ตา ยาย คุณพ่อ คุณแม่ พี่ชาย พี่สาว น้องชาย น้องสาว Quick quiz. What do you call your older sister in Thai? A, B, or C? The answer is B, พี่สาว Listening practice. Listen carefully. คุณแม่ Can you hear it clearly? Speak with me. Repeat after me slowly. คุณพ่อ Very good. Thai culture note. Thai people often show respect to older family members through language, actions, and daily behavior. Real-life examples. Why คุณพ่อคุณแม่ Why greeting for parents. Polite speech. ค่ะ ครับ Thai polite words are important in family conversations. Respect words. พี่ น้อง Thai language shows age relationships clearly. Many Thai children grow up very close to grandparents. Real-life sentence. ฉันรักครอบครัวของฉัน I love my family. Your Thai is getting better every day. ภาษาไทยของคุณเก่งขึ้นทุกวันนะคะ Next lesson, we'll learn even more Thai family words together. ญาติพี่น้อง relatives and family members. ลุงป้าน้าอา uncles, aunts. สามีภรรยาและหลาน husband, wife, and grandchildren. See you in the next family lesson. Thank you so much for learning Thai with us today. แล้วพบกันใหม่ค่ะ Every small step helps your Thai grow stronger. ทุกก้าวเล็กๆทำให้ภาษาไทยของคุณเก่งขึ้นนะคะ Subscribe for more cozy Thai lessons. ฝากติดตามด้วยนะคะ See you next lesson. แล้วพบกันใหม่ค่ะ KLifeblend by CNK. Learn Thai with love. ขอบคุณมากค่ะ